Do you want dessert? မင်းအချိုပွဲလိုချင်လား No dessert for me. ကျမအတွက်အချိုပွဲမလိုပါ Do you want dessert? No dessert for me. Are you sure now? မင်းအခုသိကြပြီနော် Yes, I'm quite sure. ဟုတ်ကဲ့ကျမလုံးဝသိကြပြီ Are you sure now? Yes, I'm quite sure. Where do you work? မင်းဘက်မှာအလုပ်လုပ်လေ I work at school. ကျမကျောင်းမှာအလုပ်လုပ်တယ် Where do you work? I work at school. What is your plan? မင်းအစီအစဉ်ကဘာလဲ My plan is studying. ကျမအစီအစဉ်ကစာလီလာဖို့ပဲလေ What is your plan? My plan is studying. Can you explain it? မင်းအဲ့ဒါကိုရှင်းပြပေးနိုင်မလား Yes, let me explain. ဟုတ်ကဲ့ကျမရှင်းပြပါရစေ Can you explain it? Yes, let me explain. Are you from here? မင်းကဒီကပဲလား Yes, I grew up here. ဟုတ်တယ်ကျမဒီမှာပဲကြီးပြင်းလာခဲ့တာ Are you from here? Yes, I grew up here. Where's the library? စာကြည့်တိုက်ဘာမှလဲ Library is 2 blocks away. စာကြည့်တိုက်ကနှစ်တားရဲ့ကျော်မှာ Where's the library? Library is 2 blocks away. How far is it? ဘယ်လောက်ဝေးလဲ It's not too far. အရန်မဝေးပါဘူး How far is it? It's not too far. Who is that man? အဲ့ဒီလူကဘယ်သူလဲ That man is a doctor. အဲ့ဒီလူကဆရာဝန်လေ Who is that man? That man is a doctor. Do you have cash? မင်းမငွေသားရှိလား Yes, I have some cash. ဟုတ်ကဲ့ကျမမှာငွေသားအနေငယ်ရှိပါတယ် Do you have cash? Yes, I have some cash. Are you new here? မင်းဒီမှာလူသက်လား Yes, I moved recently. ဟုတ်ပါတယ်မကြသေးမီကမှပြောင်းရွှေ့လာတာပါ Are you new here? Yes, I moved recently. What are they doing? သူတို့ဘာလုပ်နေကြတာလဲ They are playing chess. သူတို့စစ်တူရင်ကစားနေကြတယ် What are they doing? They are playing chess. How was your weekend? မင်းရဲ့အားလည်းရဲ့ဘယ်လိုလဲ It was really fun. အရန်ပျော်စရာကောင်းခဲ့တယ် How was your weekend? It was really fun. Who is your roommate? မင်းရဲ့အခန်းပေါ်ကဘယ်သူလဲ My roommate is Alex. ကျမရဲ့အခန်းပေါ်က Alex ပါ Who is your roommate? My roommate is Alex. Can I borrow that? ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုငှားလို့ရမလား Sure, you can borrow. သိကြတာပေါ့မင်းငှားလို့ရပါတယ်
Can I borrow that? Sure, you can borrow. What's your favorite animal? မင်းအကြိုက်ဆုံးတိရစ္ဆာန်ကပါလေ I love elephants most. ကျမကစင်တွေကိုအကြိုက်ဆုံးပဲ What's your favorite animal? I love elephants most. Can we stop here? ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရက်လို့ရမလား Yes, we can stop. ဟုတ်ကဲ့ကျမတို့ရက်လို့ရပါတယ် Can we stop here? Yes, we can stop. What's your father's job? မင်းအဖေအလုပ်ကပါလေ He's a school teacher. သူကကျောင်းဆရာတစ်ယောက်ဖြစ်တယ် What's your father's job? He's a school teacher. Where's the park? ပန်းချံကဖမာလေ Park is down road. ပန်းချံကလမ်းအစင်မှာ Where's the park? Park is down road. How to say this? ဒါကိုဘယ်လိုပြောရမလဲ You say it like this. မင်းအဲ့ဒါကိုဒီလိုပြောပါ How to say this? You say it like this.